Ia songni manderangko rongtale rakkia iano. Tourist biap ong·genchim ong·oba bilongen rongtala iano nike chu botolrang maiba nike habi jabi dongja bilongen rongtala. Aro siarangba donga ino. Gimik A·chik songo nike ga·sugipa biaprang donga, indioba mitam tourist place-rangode anga nikenga bilongen rongtalja nike chu botolrangko dokprete galaia, indioba ianode bilongen rongtala. Uni gimin nike rakkiosa namamo. Ade Kamrupnisa ne, Kamrup Hahim songoni, da·alo ia jadon kadramko nina gita dobe nibajok. Dobajok, an·sengjok, ga·sua, bilongen. Indakoba adita biaprangko chinga nikuja, nok pante minggiparangko chinga nikujaenga. Nok chame. Nok chame, nok pante minggiparangko ne. Uko nijokode ia an·sengbaten, ia chubata, ia on·tisa chubata, ia. Nok pante, nok pante. Oh, nok pante on·tisa chubata. Nok pante kra chubata nang bate. Ia, chol mebana bate de. De, mitelbejok. De, de, mitela.